Mér finnst rosalega mikilvægt að horfa til framtíðar í öllum verkum stjórnvalda. Og hingað til hafa stjórnvaldir raunir bara unnið svona einhvern veginn innan kjörtíðanbilsins. Það er aldrei verið lengri sín. Mér langar að hugsa hvernig Ísland mun verða þegar að búa milljón hérna á landinu. Mér langar til þess að hugsa hvernig við getum skipulagt byggð hérna raunni jafnvel 1000 ár fram í tíman. 10 lóðir frá hlið við hlið og segjum að hérna muni hús aldarinnar verði byggt. Þannig að eftir 1000 ár verði 10 hús hlið við hlið fyrir hverja öld þess 1000s. Þá getur þú gengið bara þar niður og upplifað heil 1000 ár. Það væri rosalega gaman ef að stjórnmálamenn myndu hugsa betur fyrir framtíðar og við sjáum núna næstunni gríðarlega byltingu í matvælaframleiðslu með sjálfvirknivæðingu. Það eru svo stórar breytingar að koma á næstunni og við horfum ekki nægilega langt til framtíðar og þá gleymum við því oft að tógana til okkar og okkur hættir til þess að detta einhverja íhaldssemi að núverandi ástand sé hið fullkomna ástand. Sem bara alls ekki rétt. Við ætlum að hafa séð þá undanfarin árhundruðum að samfélagið breytist sama hvað hverjum finnst. Þannig að förum að hugsa aðeins frekar hvernig getum við tókað betra samfélag framtíðarinnar nær okkur hraðar.